Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 21 tarík Marc 2019, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Rohingyar mabalat honókkada fáisala gorónor mazé Rohingya táka foribó bóli UN High Commissioneror UN Human Rights Councilor mazé boyan. Rohingya ókkol nizor moncá mozin kúcir sáñte wapes Bormár mazé zaití ahám cis. Indiyar Ponjabor mazé asé dé Rohingya ókkolor hálot sai NGO ókkole modot goríbolla RRCr dorhás. Arkanor mazé militariye zulúm gorédde híin rukí dibolla Miyóbai Mahame Apuer elan. Hóboror details. Arkanor mazé Bormár zalem militari ókkole Rohingya ókkolor uore jenosaidor zulúm ókkol goijjé dé híinor mabalaré duniyai ók, Bormár bútore ók, fáisala goríbolla honókkada fáisala goródde óite gile Rohingya ókkolor héçe bútore táka foribó bóli hoiyóre insánor hókolla UN or torfóttun High Commissioner Michelle Bachelet hoóde híbaye goto hailla UN Human Rights Councilor mazé boyan diyé dé héçe hoiyé dé héttun zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ziín niki Rohingyar mabala asé híinoré Bormár hókumote aijjó torki goijjé dé héndilla alamot dahá nozar, ar ziín niki duniyar torfóttun Bormár hókumotor uore hoiyé híinoré ekkánodda Bormár hókumote kobul nógoré, ar ziín niki Arkanolla bóliyóre Kofi Annane mocora diyé híinoré yó cúndor gorí fura goijjé dé dahá nozar héndilla ziín niki Rohingya ókkoloré citizenship card, Rohingya hoóde híin Bormár decítta hítararé bicí deri foijjonto Bormár hókumote zulúm gorí aiyé dé aití aití ziín niki tarár decítta hók asé híinoré lofélaiyé héndilla oinno decítta ókkole zendilla hók far Rohingya ókkoloré yó héndilla furafur goríyoré hók diya foribó. Ar ziín niki Bormár hókumote NVC card bóli hoiyóre dibolla kucíc gorér híinoré joldittú joldi bon gorí diya zouk, ar ziín niki Rohingya ókkolor hók asé híinoré furafur gorí diya zouk bóli hoiyóre UN Human Rights Councilor mazé UN or High Commissioner Michelle Bachelet hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Aró ziín niki Arkanor bútore Rohingya ókkol asé hítararé lorasora goittó nodiyóre tarár zindigi becá-becí mockilot mazé guzorér híanolla Bormár hókumotottún ziín niki lorasorar azadi asé híinoré furafur gorí diya foribó. Ar zen tará zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla UN or torfóttun zibá niki uggúa ehón inquiry commission banar híbaré joldittú joldi torki goró. Ar ziín niki Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé dé Rohingya asé hítararé izzotor sáñte, hefazotor sáñte nizor góror mazé furafur hók di liza foribó bóli hoiyóre hoiyé. Ar zeddún niki UN or mazé ók, duniya thíyar honókkada híssar mazé Rohingya ókkolor mabala fáisala goródde óite gile Rohingya ókkol héçe bútore táka foribó, hás goríyoré Bormár bútore Arkanor mabalaré cán goríbolla bóli hoiyóre añctho foijjonto commission banaiyé híinor mazé ekbarodda Rohingya ókkol héçe bútore loiyóre ham gorí giyé dé nái. Ar ziín niki Bormár torfóttun commission banaiyé hítara bos thaim borbad dedde honókkada torki ói aiccé dé dahá nozar bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Híanolla Bormár hókumotor kelaf mozbut gorí action loibolla bóliyóre zibá niki inquiry commission duniyar torfóttun banaibólla entezam gorér híbaré joldittú joldi torki gorá foribó bóli hoiyóre UN High Commissionere hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla duniyaiye hoór mozin ziín niki Bormár zalem militari ókkole zulúm goríyoré Bangladecór mazé 10 lákor uore Rohingya ókkol fargará diyé dé hítara izzotor sáñte, hefazotor sáñte wapes nizor góror mazé, nizor decór mazé zaa foredde óite gile hítarattún ahám cis ki zorurot óiye hoilé ziín niki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé híbaye 2007or mazé UN General Assembly mazé fañssán proposal diyé dé híinoré furafur zodi duniyaiye gorí dedde óite gile Rohingya ókkol kúci kúci nizor moncá mozin nizor góror mazé wapes zaibou dé hían dahá zar. Hás goríyoré ziín niki Rohingya ókkol nizor góror máze wafes zaibou, hítararé Bormar hókumotor militari ókkole arekbar zulum goríbou de híanolla bóliyoré héndilla Bangladecór zibá niki Foreign Minister A K Abdul Momen hoóde híbaye hoiyé de hondilla hoilé Rohingya ókkol wafes za foredde óite gile Arkanoré ekkán sef zaga bana foribóu bóli hoiyóre hoiyé de híanoré Rohingya ókkololla ekkán cántir zaga bonibóu de hían dahá zar. Héndilla ziyán niki Arkan asé híanoré cántir zaga bana foredde óite gile ziín niki Bangladece hoiyé héndilla mozin gorá foribóu, héndilla gorédde óite gile UN Security Councilor torfóttun gorá foré, kintu UN Security Councilor máze ziín niki veto wala dec asé hítara nizor fáidalla bóliyoré hás gorí zeçé niki zulum ór héçe insáf sóiyi gorí óito nodedde héndilla dahá zar. Kintu Arkanoré ekkán sef zaga banaibólla bóliyoré Bangladecór Foreign Ministeré hás goríyoré Racia, Cina, India ar ziín niki Organization of Islamic Cooperation, OIC asé, hítarar lói milíyoré ham goríbolla kucíc gorér, kintu ziín niki Cina asé, hítara Arkanoré sef zone hoiyóre banaibólla honó ottór máze óito nodibóu. Kiyólla hoilé zibá niki Cinar torfóttun zibá niki One Road One Belt bóli hoiyóre project cúru gorér, híbar máze hás gorí ziyán niki Arkan asé híanoré ekkán cúbida cúndor gorí zaga lagedde híanolla bóliyoré Cinar torfóttun honó ottór máze sef zaga banaitó nodibóu. Ar osó zodi Cinaye héndilla sef zaga banaibar ejazot dedde óite gile Cinar zibá niki project asé híba borbad zaibóu goi. Híanolla bóliyoré ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara ziín niki entezam goijjé, zendilla niki Rohingya ókkol wafes zailé hítararé concentration camp yáni nozorbondi goríyoré rakíbou de héndilla camp ókkol lamba gorí banaibóu, sairó dhagottún Bormar zalem militari ókkol hefazoti entezam gorí diyoré rakíbou. Ar ziín niki Rohingya ókkol honómikká za foré hítara zai nofaríbou, militarir torfóttun ejazot luwa foredde óite gile zaitó nodibóu. Ar héndilla manúic uggúare bahár máze, gór ekkán máze bon gorí zefán héndilla gorí óibou, kintu héndilla Cinar torfóttun sar héndilla goríyoré wafes Rohingya ókkol aitó saádde óite gile izzotor sáte Bormar hókumote welcome goríyum bóli hoiyóre Bormar hókumote hoódde asé, kintu Rohingya ókkol honó ottór máze héndilla ziyólhánar máze gólibolla nozaibóu de híanoré zaniyoré Bormar hókumote mozbut goríyoré hoódde. Ar híanottún mani nolodde Rohingya ókkoloré Bangladecór hókumotottún zibá niki Bormar loiyóre razinama goijjé híba mozin zailé Bormaye loibóu. Ar ziín niki Rohingya ókkole demand gorér híinoré Bormar hókumote fura nogorédde híanolla bóliyoré Rohingya ókkol wafes nozaibóu de hían Bormar hókumote bála gorí zane. Híanolla bóliyoré ziín niki camp ókkol banaiyóre raikké híin ehón háli táigiyé goi. Ar ehón ziín niki bútore asé hítararé NVC card dóra diyoré bidecítta banai faredde óite gile ziín niki Arkanor máze Rohingya ókkolottún zaga zomin asé híin hókumotor ói zaibói. Ar Cinaye híinoré cúndor gorí kiní tarár códori ókkol gorí faribóu. Ar Rohingya ókkol bidecítta óile honókkada abas tulí nofaribóu de híanolla Rohingya ókkole ziín niki NVC card asé híinoré noloibóu bóli hoi sáf gorí inkar gorí de féledde héndilla asé. Ar héndilla Bormar bútore kessú tabbe ókkole híinoré loiyóre ziín niki mozlum ókkol asé hítararé pressure dedde, tuáñrattún NVC card luwa foribóu, NVC card nolodde óite gile tuáñra dec yíanor máze táki nofaribá, héen goiyóre becá-becí dómki ókkol der. Híanoré nofan ar Rohingya ókkole hefazoti sáte Bormar bútore táki fare fán ar Bormar uggúa decítta boni fare fán, ziín niki duniyar hefazoti entezam asé híinoré di Arkanoré ekkán sef zone banonnán hámokká zoruri de hían dahá zar. Héndilla Bormar zalem militari ókkole Rohingya ókkolor uore jenosaidor zulum ókkol gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol bicí deri foijjonto duk fadde asé, duk tokolif híinoré bordac gorí nofari oinno dec ókkolor máze zaiyóre sára loiyé. Héndilla 40,000 foijjonto Ruáingga ókkol Indiyar mazé zaiyóre sára loiyé, héçe bútore kessú Ruáingga ókkole UNHCR or kaád faiyé, ar héndilla ziín néki Ruáingga rifiuji Indiyar mazé asé, hítarar torfóttun Rohingya Refugee Committee, RRC buli hoói, uggúa komiti banaiyé, híbar torfóttun ziín néki Indiyar Ponjab hoóde híanor Derabassi hoóde híanor mazé 65 femili foijjonto Ruáingga ókkol 2012 baade lóti táki aiyé dé, héndilla Ruáingga héçe 60 zon foijjonto Ruáinggar fuain asé, híinoré lekáfora goráibolla ar tará ham hozzo faibolla ar tarár bútore honókkada mockilát ókkol óile UNHCR or torfóttun modot ókkol goríbolla buliyóre zibá néki RRC asé, híbaye fañszoinna uggúa tim lidar banai diyé, baade hítara zentará néki lidar banai diyé, hítara ham goríbou dé hondilla hoilé, ziín néki Ponjabor mazé Ruáingga ókkol asé, hítarar ziín néki UNHCR kaád ókkol asé, híinoré det zailégoi det baráibolla, ar hítarattún honókkada mockilát óile híinoré UNHCR or modot loiyóre cáñ goríbolla, ar honókkada ziín néki ham hozzo asé, híinoré yó UNHCR or mazé dorhás goríbolla, héndilla ziín néki 65 femili foijjonto Ruáingga asé, hítarar zoruriyat ókkol fura goríbolla buliyóre RRC r torfóttun fañszoinna uggúa komiti banai diyé, héçe tin zon morotfuain, dui zon maiyafuain de hían zana giyé. Ar RRC time tarár hálot ókkol sai baade UNHCR ore, NGO ókkolore nouwan foijjonto dhimand goijjé. Ek nombor mazé tarár ziín néki hána finar modot ókkol asé, hás gorí gurafuain, beçiyain, ziínor néki honókkada rukawot nogoríyoré hár ekzonoré modot goríbolla dorhás goijjé. Dui nombor mazé ziín néki morotfuain, maiyafuain héçe ham sára asé, hítararé ham dóra dibolla ar ham cíkaibolla. Tin nombor mazé ziín néki hána finar modot ókkol, hoóssuwar ókkol ar zaga ókkol gorí diyé, oinno rifiuji ókkoloré zendilla goríyoré Indiyar mazé diyé, héndilla hítararé dibolla. Sair nombor mazé 60 zon foijjonto Ruáinggar gurafuain asé dé, hítara eskulor mazé lekáfora gorí fare dé, héndilla torika banai dibolla. Só nombor mazé ziín néki gurafuain ókkol lekáfora goríbou, hítararé oinno mikká ham gorá de dé híinottún rukíbolla. Háñt nombor mazé ziín néki UNHCR or torfóttun komiuniti projek ókkol lekáforar babote gorér, híinoré komiuniti sentar ekkán kúli dibolla. Añctho nombor mazé ziín néki boluntiyar maiyafuainde ham gorér, héçe yó maiyafuaindóre loibolla. No nombor mazé ziín néki Ponjabor mazé Ruáingga ókkol asé, hítararé hár mikkáttun modot goríbolla dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla zedún néki Indiyar mazé Ruáingga ókkol asé, hítarar héfazot goríbolla dé ar ziín néki rifiujir hók asé, híinoré furafur gorí dibolla buliyóre UNHCR ore dé Indiyar hókumotoré tarár torfóttun dorhás goijjé dé híano Indiyattún Mistar Naser Arkaniye DPR or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín néki Arkanor mazé Bormar zalem militari ókkolor torfóttun pablik ókkolor uore loráir zulum ókkol gorédde híinoré zoldittú zoldi bon goríbolla, osé zodi bon nogorédde óito gile ziín néki Miyóbai Mahame Appue asé, hítara yó Arkan Armir fúañti miliyóre Bormar militarir hélaf loráই ókkol goríbou buli hoóiyoré ekkán elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar zibá néki Miyóbai Mahame Appue asé, híbar mazé hás gorí zibá néki Tannain National Liberation Army, TNLA torfóttun zibá néki Brigadier General Tapun Cho hoóde híte hoiyé dé, ziín néki Miyó mazé ar Arkanor mazé militarir torfóttun hás goríyoré pablik ókkolor farar mazé góli góliyoré tarár uore etek gorér ar héndilla Arkanor mazé mozbut goríyoré oinno militari ókkol aníyoré uttú dá hámla ókkol gorédde híinoré zoldittú zoldi rukí do, añára eggúa Arkan Armir loi milla façi de híanolla buliyóre Bormar hókumotor hélaf loráir mazé lamiyum, osé zodi hítara zoldittú zoldi notíya gorá dóito gile Arkan Armir sáñti don baade añárattún honó moka nái buli hoóiyoré Tapun Cho hoóde híte hoiyé dé hían zana giyé. Aró hítara hoiyé dé añára Bormar militariré sual gorídde hondilla hoilé ziín néki Arkanor mazé loráir zulum ókkol ókkol gorér híinoré joldittú joldi tíya goró, ar héndilla añára yó zodi lamidde óito gile dec hódiyan báñgibar ekkán alamot óibo, ar ziín niki military torfottún furan nicána ókkol, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal goríyoré borbad de féler, ar decítta ókkolor uore ethék gorér híinoré joldittú joldi bon goró, ar ziín niki Arkanor mabola da oinno faáñçor mazé átiyar dóijje de faáñti hítarar síyasi torika loiyoré cán goríbolla bóliyoré Bormár hókumotor torfottún dawot diyé dé híanoré añára kobul goijjí, kobul goríyoré añára mocora goríbolla fañsó faáñtir torfottún Nefidor mazé aibólla entezam gorér, ar ziín niki Bormár hókumotor torfottún endilla pis proses uggúa óibolla ódde héçe dhairek zaiyóre endilla hámla gorédde híin decóre báñgibar ekkán alamot buli hoóiyoré TNLA ttún hoiyé dé hían zana giyé. Ar ziín niki añárar mosola asé híinoré añárattún síyasi torika loiyoré dhailok goríyoré híanoré cán goríbolla mone hoór, híanolla añára ziín niki hókumotor torfottún dawot diyé híinoré kobul gorír, ar añára zendilla corot ókkol dir híinoré zodi hókumote kobul nogorédde óito gile añárar taakot, añárar moksod zeddúr asé héddur añára meénnot gorí zaiyum buli hoóiyoré TNLA torfottún hoiyé dé hían zana giyé. Aró hítara hoiyé dé zetúnot óibo goi Bormár military ókkole larái gorédde óito gile hás gorí ziín niki pablik ókkol asé hítarar uore tharget goré, ar héndilla añárar loi larái gorí aiccé mazé tará pablik ókkolor uzu guli ókkol sola de híanolla bóliyoré becá-becí nainsáfi ókkol ó ehóno ziín niki Arkanor mazé oini fait ókkol Arkan Armi loi solér híbaré joldittú joldi tíya goró, noóile añára yó lamir gái buli hoóiyoré Bormár military re warning diyé dé hían zana giyé. Héndilla ziín niki Arkan Armi edde military dormiyanor mazé larái ór híinor mazé ziín niki kafer asé hítara cámil óibolla toiyar ói giyé goi, kintu Ruáingga ókkolor uore ziín niki Bormár zalem military ókkole zulúm goijjé híinor mazé honóggua Bormár átiyar dóijje dé faáñtiye abas tuillé dé nái, híanolla kafere kaferor sáñti der, kintu Ruáingga ókkol aij foijjonto miliyóre ham goríbolla nosaádde hían dahá zar. Híanolla bóliyoré zedún Ruáingga asé hítara mili zuliyóre nizor hókolla meénnot goríba bóli acá goromor. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoó dé óito gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.